Berglind til hamingju með sigurinn. Hvernig fannst þér liðið spila í dag? Við spilum bara þorlega vel, eða þú veist, svona miðað við. Undirbúningurinn er búinn að vera svona svolítið upp og ofan. En hérna, við sýndum að brýta að við erum með hörku gott lið. Já, nú ert þú einn af þessum sem að æfi í bænum og býr í bænum. Ekkert erfitt að koma svo saman og spila eftir að hafa ekki verið að æfa saman? Það hefur gengið mjög vel síðustu tvö ár. Það eru tveir Íslandsmeistaratitlar í húsi, þannig að þetta ekkert eins erfitt og fólk gæti haldið. En auðvitað þetta ekkert ákjósanlegasti kosturinn að vera að æfa með liði. En ég meina, þetta gerir það verkum að við getum verið með lið, þannig að þú veist, við bara látum þetta ganga upp. Var eitthvað sérstakt atvik í leiknum sem stóð upp úr? Ég myndi segja að þegar að hérna Lillurnar okkar kom inn á Hrafnhildur sem er að koma eitthvað crossbandameiðslum og eitthvað skoraði hérna körfu og hérna svo Gunnhildur var að rigna þristum bak við konan, þannig að þetta var bara mjög skemmtilegt. Herru, já, og þetta er bara vandalega gott vöganesti inn í tímabili. Já, bara farlega gott vöganesti og hérna gefur okkur bara ágætis búst fyrir tímabili sem byrjar á miðvikudaginn, þannig að þetta er bara stuð. Frábært, takk fyrir þetta. Takk.